Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Sentru Audiovizuál Max Stahl Timor-Leste sai obra aspirasaun no dedikasaun husi saudozu Max Stahl. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira abertura serimónia Galeria Max Stahl ou Biblioteka Audiovizuál Kamstel iha Salaun Benfica, sesta semana kotuk. Xefe Estadu dehan, Sentru Audiovizuál Max Stahl Timor-Leste merese hetan rekoñesimentu no admirasaun husi ema hotu. Kamstel sai obra inspirasaun no dedikasaun husi saudozu Max Stahl. Nia mensajen sai inspirasaun ba joven no jornalista sira kona-ba filmajen dokumentasaun. Sentru ne'e sai sentru nasionál la'ós de'it onra memória saudozu Max Stahl, maibé arkivu sira ne'ebé relembra nu'udar istória Timor-Leste nia pasadu ne'ebé nakonu ho sofrimentu oioin. Mensajen inspirasaun husi obra dedikasaun Max Stahl nian, liuliu mensajen inspirasaun ba joven sira, ba jornalista sira, filmmakers, dokumentaristas, haree Max Stahl nia obra. Maibé mós apoiu ba imi ne'ebé leal, hatene ho difikuldade oioin harii fatin ne'e. Nune'e mós Diretór Ezekutivu Sentru Audiovizuál Max Stahl Timor-Leste, Edicito Pinto, agradese ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'ebé marka prezensa iha serimónia ne'e. Nia hateten, ohin aniversáriu Sentru Audiovizuál Max Stahl Timor-Leste nian ba dala 22. I ao mesmo tempo ne'e mós selebra aniversáriu sidade Dili ba 256. Emerenciana Pinto, STL News.